Mi nun presentetas signoron Trezoro Juan Guimbau, vicprezidanto de UEA, direktoro de Esperanto-Centro Ora Ponto en Ĉinio, iniciatinto kaj eksa ĉefredaktoro de UNESCO-Kuriero en Esperanto, iniciatinto kaj ĉefredaktoro de Ideoj al Agoj, 70 jaroj de UNESCO, eldonita de UNESCO kun UEA. Bonvole. Saluto, ci vado a vedere. Yes, tre buone. Bene, vengo. Cari amici, saluto. Capita la chance, mi corre gratulas alla segretezza congresso. Mi comincio. Ecco che am Cinio comincis reformando cae malfermigio. Mi annanzi da 80 anni, ogni incontrumpis la anglan lingua, kier devingam verna obiecto en ciui elementai cae mezlerneoi, char la registaro ca la popoloi opinis che la angla estas grava instrumento comunicigi con la tuta mondo por modernigi Cinio. La angla, samen kiel cena, kaj la matematiko estas identigita kiel ĉefa lerna objekto. Ĝiaj poentoj estas multe pli grava ol tiu de neĉefaj lerna objektoj. Tamen, post ĉirkaŭ 20 jaroj da instruado, multaj ĉinaj homoj komencas dubi pri la neceso de la angla lingvo por ordinarai cinai civitanoi cae levingis dispunto. In mardo de 2020, Sioro Tanghelo, a popola delegito della tutelanda popola congresso, proponis parigingi la proporzion della cina lingua poento e la elementae cae mezlerneae enir examenon por protecti la gepatrae lingvo. Ĉi-jare, marte, Sioro Xu Jing, komitatano de la Tutlanda Komitato de la Ĉina Popola Politika Interkonsilinta Kongreso, proponis nuligi la anglan kiel ĉefan lerna objekto, kion rekorde pliigis la disputo. Lian propono venkis fortan tempon. Multaj alvokis ke la registaro nuligu la anglan kiel ĉefan lernobjekton. Ĝis hodiaŭ oni daŭre rete disputas pri ĉu la angla lingvo vere necesas. Anche mi, che cina civitano, molte foglie e molte placche, molte cardinale esprimi forte subteno a mia propono. Cae, case de riam propono mi substrecis gravenzo che la registaro permesu lernando in mem libere ca egale electi aina fremdan lingua che amena obiecto. Mi am propone anch'io laudoi, cae sbatenoi, de amaso interesseggiantoi, rete. Compreneble, mi stias, che mi am propone ne posa dici in lui la decidum, della rextaro, same, che formico, che ne posa convinti elefanto, movinci. Tame, tio etas contribuo de ordinara civitano alla renta disputo, con milioni di italiani. Nella disputa mi foie che foie mi zis, anche esperando, con reclama cielo, cioè mi volesse che homo stiva anche esistas esperando. Nu mi presentas, arvi, tri punctoni, pri la disputa. Unue, argumentoi, prenurigi la anglan kiel cefan lerna obiecto. Due, la argumentoin por flengi la anglan lingvo
tria. Se i te non per la recitaro, non mi presento la unua punto. Argumentoi por nurigi la anglan kiel cefan lerna objekton. La sumra mesiitai tutelantan territo, la comitatano cae iriai subtenantoi, opinias che morte ne, che ture ne necessas che ciui lernantoi lernu la anglan. La cefai argumentoi estas, mi distiga diri, unue, la angla occupas pro longan lerno tempo de lernandovi, circa o decono. Nun tempe, circa quartec milionoi da lernandovi, de elementai che mezzere neo in Cinio, lernas l'anglan, dum nau iaroi. Sed nur malplio decono el ili povas uzi la anglan. Estonteca. Por eniri en bonan mezlernejon, multaj lernantoj el la sesa lernojaro, el elementaj lernejoj, jam ekringis 4.000 anglajn vortojn kaj eĉ akiris la kvarnivelan atestilon pri la angla lingvo, egale valora same kiel tiu postulanta de universitato. La memoran quando del anglai vortoi superas la cina ecce. Cae, la postulo del ministrio pre clericando, lernando in della nava lernaiaro devas regi in vor, 3.500 cinnai ideogrammoi, nome ciuin ofte usantai ideogrammoi. Tio absolute sufficias por plei parto dancinoi por usi la cina lingua in la tuta vivo. Tame, 90% er la 40 milionoi da lernantoi en elementai ca mesere meoi, ciui studis la anglan dum tiom da iaroi, usas la angla lingua nur kia schlosilo por eniri en universitatoi. Nur malplio decono de la lernandoi povas uzi au havas ŝanco uzi la angla estonteco. Tio signifas, ke multaj homoj vane investas ĉirkaŭ decono de sia tempo, energio kaj mono en junaj aĝoj. Due, en oktobro 2020, la registaro deklaris planon pliigi la instruadon de muziko, sporto kaj pentroarto en ĉiuj elementaj kaj mezaj lernejoj antaŭ fino de 2020, venonta jaro. Samtempe, la centra registaro de Ĉinio decidis plifortigi instruando della cina lingua. Tio significa che lernando devas investi pli da tempo kaj energion por lerni la menciitajn lernobjektojn kaj ke ili devas malpliigi la lernando de aliaj lernobjektoj kiel la angla, la matematiko, fiziko, kemio kaj tiel plu. Oni opinias, ke matematiko kia bazo de scienco, teknologio kaj inĝenierarto ne povas esti malfortigita. Kaj fiziko, kemio kaj aliaj kiel jam decididaj ne ĉefaj lernobjektoj estas ne ŝanĝeblaj, do por pliigi la ŝanĝon de la lernando oni povas tranĉi nur la anglan, kiun multaj opinias se utila. Ĉu mia voĉo estas klara? Ĉar mi dubas pri la komputilo. Bone funkcias. Jes, via voĉo estas bona.
Oh, bene, tengo, Vedo tengo. che stai incontro. Certo. Poi in democrazia si mia competenza. Tengo. Tre. Con la rapida disvolvigio a AI, arte farita l'intelletto, traduca in maschinoi, cae traduca in sottovaroi, iam esso tre natura, tre matura, facono, cae iri iam povas provisi traduncan servoi, e muetai lingua, inclusive la angola, in ciui campoli. La automanda traduca livello povas atingi ec livello 6 en Cina Universitato. La capablo de automanda in tradukilo jam superis la celoi de la angla instruo e la nava lerno jaro en mezlernejo en Cinio. Laŭ la postulo de la ministrio pri klerigado. Do tute ne necesas che la lernanto itare pasigu multan tempon por lerni la anglan ĝis sufiĉe renka nivelo, ĉar ili finfine ne plu uzos la lingvon post la diplomiĝo. Kompreneble la komitatano, sinjoro Ŝviĉin, ne scias la, ne estas sola famulo, kiu havas ĉi tiu vidpunkto en Ĉinio. Alia persono, sinjoro Zhang Qiang, konata kiel juna kolera profesoro, jam alvokis elreti la anglan per universitata enir-ekzameno. Li publike kaj kolere avertis en sian klaso de la pasintaj 20 jaroj, kiom multe da valoran tempo de ĝina junulo estas konsumita de la angla. Oni ege troigis la gravecon de la angla en la kreskigando de infanoj. Fakte, tiu fenomeno reevigis la manko de la memfido de la tuta ĉina nacio. Tiu estas vorto de la profesoro. Kvare, multaj landoj traktas la anglan kiel ne ĉefa lerna objekto, kial Ĉinio ne faras same. Oni tie demandas. La tutlanda popola dirigento sinjoro Tang Heilong argumentas, pardono, questo c'è no, argumentas Francio, Italio, Germanio, Norvegio, Rusio, Israelo, Sudkoreio, cantie plu, starigis leggio au politicoi por protecti siae e patrae lingvoi, cae resisti fortam anglam invando, do anca un cinio deva tie pari. Lia opinio est tre subtenata ante multae retumandoi. Tio estas unu punkto, kiu mi prezentas. La dua punkto. Argumentoi por flengi la anglan kiel ĉefa lerno objekton. Samtempe leviĝis multaj kontraŭaj voĉoj por flengi la anglan kiel la ĉefa lerno objekto. Mi listigas ilin supre. Unue, tre malmultaj homoj intencas sin dediĉi al scienca uzo de matematiko estontece, kial vi ne opinias, ne proponas nuligi ĝin kiel ĉefa lerna objekto. Ankaŭ fizikon kaj kemion multaj homoj ne uzas estontece, kial? Oni ne forigi ili. Kia oni ne proponas forigi ili? Kontraŭ tiu voĉo, la anglaj kontraŭlandoj argumentas, ke matematiko estas fundamento por lerni multajn fakojn, kaj la angla lingvo ne havas saman valoron
che matematico. Ogni obbedias che la angla è same valoro, same valora, simile che è fisico, che mio, che aria in me c'è fai, verna obiettui. Due. Post la marfogico della angla lingua, infanoi, te caparano ne plu havo bonan condicion, ponel lerni la angla, compare con la urbanoi, chiui povus pli facile lerni la angla. Tio estas ne justa ca ne egaletam por caparanoi. La anglai contrabandoi argumentas che dum la angla rolas kia ceva lern obiecto. Invanoi de caparanoi havas pli marbona in condicioi por lerni la angla. Cha la urbai condicioi por lerni la angla estas ciam pli molte bona or tiu de caparo. Tria. La angla estas monda lingvo por lerni plej novajn sciojn. Kaj la anglaj kontrabandoj diris, ke ĉiuj novaj aferoj estas facile trovebla rete en diversaj lingvoj, ankaŭ el angla, ankaŭ el la ĉina. Escepte la sekretan, kiujn oni ne povas scii eĉ se vi perfekte regas la anglan. Kvare, la angla estas monda lingvo por vojaĝi al aliaj landoj. La kontrabandoj de angla lingvo opiniis: tiuj, kiuj volas elmigri fremdalande, mem klopodu lerni la respectiva in lingua, ne necessas che marmuedai homo, che da napu plei multai lernantoi. Tio estas ne justa por la plei multai lernantoi. Kvine, multai evoluitai landoi usas la angla lingua kiel nacia lingua, ili riciggias giusto pro uso della angla. Cai la angla in contrabando diras che gergai landoi in Africo cai Asio usas la anglan kia oficiala lingua, cioè ili vere riciggias pro tio. Lancese. La Nobel premiitoi troviĝas ĉefe en okcidentaj landoj, ĉar ili bone regas la angla lingvo. Ili povas facile akiri la plej novajn sciojn per la angla lingvo, kaj ili povas facile prezenti siajn sciencajn atingojn. Kaj la ĉinaj sciencistoj ne bone regas la anglan. Giusto pro tio, Cinio havas tre ma multai Nobel premiitoi. Contra tio argomento, mi mem afficis jenai texton e la renta discuto, che in Cinio vere trovigas nur du Nobel premiito. Uno estas Iorino Puiuiu, Nobel premiita pro sia stessa attingo e esplorando del medicamento. Petarinte, sì, facte ne regas la angla lingua. Cai aria, esta sioro muia, literatura, Nobel premiito pro sia romano Rano. Di neniam lernis la angla lingua, di tutte ne conas la angla lingua. Same kiel mi, multaj retumbandoj opinias, ke se ili investus multan tempon kaj energion por regi la angla lingvo, ili eble ne povus gajni la Nobel-premiojn,
miei argomenti anche lì momentanei sono mordai argomenti e reciproca in solvoi aperas in diversa in reitai canaloi ogni e ci insuentas la tutelata popola terrecheto insuentas la commentadano cae multain anglain contrabandoin cae alludas che ieri ne havas bonan clarezzo che ieri estas malsaggiulo. Mi presento chiui forte plengas la angla. Ogni marcancis che tiui chiui forte contravas changi la rolo della angla, cefe venas er tri gruppoi. La unua gruppo estas instruiston della angla lingua e elementai cae mezlernejoi. Lau statistico de ministerio pre clericando da ieri è stato circa 0,8 milioni e 2 milioni se la angla parigios ne cefa lern obiecto circa duono ieri devas shangi siain laboroi tio estas grandan defio por ieri giusto pro tio ieri contravas. La tua gruppo estas profitando della angla lingua. Arrivorte, homoi er firmao preinstruando della angla lingua. Nu, la mercando preinstruando della angla parigis la plei grandan cuco e la instrua mercando in Cinio. La plei rapide crescanda instrua mercando estas instruado de la angla por infanoi. Lau statistico en 2019, la cina mercato per instruado de la angla atingis 100.8 miliardo in da yuanoi, kiu tiu de plei cresculai trainando estas 90.8 miliardo in italiano, can chiude in pano e sta su 80 miliardo in italiano. La nombro dei firmaoi, preinstruando dell'angla superis, 50.000 e la tutta l'anno. La lernandoi, instruandoi della fremda lingua firmao, attinge 23 milioni. Cae inter iara prigio de 4%. La rapporto de Cina Accademia de Scienze, la mercato por instruando della angla por geunuloi en exterlernejaj firmaoj atingis 7.10 miliardoj. A Yuanon in 2012. Post chiam la Anglan chiam cefa lerno obiecto estos nulligita, la mercando pri instruando della Anglan qui disfalos. Giusto pro tio, la profitando della Angla lingua, forte contravas tio, mi rimarchis che iui reta afficio contro la instruado della angla lingua, estas forigita. Ogni rimango chiui faris tio. La tria gruppo estas che patroi, chies che filoi, pone lernas la angla. La che patroi creetas che irien che filoi havas bona estonteco, ciam se ire bone rengos la angla. Au ili planas sendi siajn gefilojn studi en fremdajn landojn. La tria punkto mi prezentu, pardon. La sinteno de la registaro. Kie opinias la registaro?
Asantau commendi per la sinteno del restauro, mi shantus presenti cercai, shangion tenciu, unua shangio. Ecte tu mio dec, cina ministrio de exterai aferoi decidis, ne plu usi la angla e la gazetara conferenzo. Fremdalanda e giornalisto, laboranda in Cinio, devas pene lerni ca rengi la Cina lingua. Duan Sancho. Antave, lernandoi rajtis electi unu el la angla, japana ca rusa lingua en sia universitata enir examenu. Sed edumio dutec, Asi de jare, Cina registaro declaris che lernandoi rajtas electi ajn fremda lingvon, inter ili ankaŭ la germana, franca kaj hispana, anstataŭ la angla. Nu, oni povas elekti el la ses lingvoj. Tria ŝanĝo: en lastaj jaroj oni rimarkis ke la Pekina Fremdlingva Universitato komencis akcepti pli da studentoj por studi malgrandajn fremdajn lingvojn. Kaj en 2012 la instruantaj fremdaj lingvoj rapide kreskis ĝis ĉirkaŭ 100. Nu, mi prezentas la resumo, mi resumas per mia presento. Quancam plei parto de Cinae civitano opinias che Cinio vere besonas instruanto de la angla e elementae cae mezlerneion, ogni tame alvocas che la restaro tracto la angla ne tiom valora same cia la Cina cae matematico, cae che l'angla same che aria in prenda in lingua esto normala, sed ne tro trutanta fremda lingua. Tiui opinioi estas forte contravanta inter profitatoi de l'angla. La afficioi contra la angla lingua sur retai canaloi ofte foie ca foie estas mistere forigantai. Asantau respondi al avocoi della contrabbando in della angla lingua. La rexitalo shaine comenzas movici al pri justa cae giustan recto. Mi antauvintas che ciam la rexitalo permesos lernando in mem libere electi aim prenda lingua e la universitata enira exameno, nova problemo aperos alla ministrio de clericando. Multai lernandoi preferos electi la internazian lingua Esperanto, char gi estas ses gis dek oble pli facila per la angla por cinoi, vere, la sperdo de mi cae de multae cinae esperantistoi. Malgrau, Esperanto estas malpli facila ancora por cinoi. Compare, la elementa lernejo Pejang Shujie en Peiyuan urbo jam enkondukis Esperanto kiel lerneja lerno objekto ekde 2008 kaj instruas ĝi jam dek tri jarojn constante. La direttoro Janto de la lernejo estas ĝis posta estadististo kaj dumviva membro de UEA. Li gajnis la diplomo de la elstara agado de UEA. La instruado de Esperanto havas fortan subtenon de lia provenca klerika instanco. Ĝis nun,
Almeno tri elementai lernejo en Ĉinio jam enkondukis Esperanto kiel lerneja lernoobjekto, ĉar en Ĉinio la nuna sistemo la registaro permesas elementa lernejo mem decidi unu du lernejan lernoobjekto libera. Tango por via antedo. Non mi impreda rispondi, Vian Fernando. Dankon, mi el core dankas al signoro Tresoro el Cinio, kai petas al ciui qui havas demandon al li pri lia parolado, tre valora parolado, tre informoricia, on vole levi la manon, ciu fisiche, ciu et ciferezze. Yes, José Antonio, bonvole. Yes, nun vi povas ŝalti vian mikrofonon. Bonvenon. Ni ne aŭdas vin. Ĉu nun? Yes, bonege, bonege. Dankon. Bonvenon, bonvole. Do, kun plezuro mi salutas vin ĉiujn. Mi estas en mia laboroficejo, sed mi nepre volis eniri la kongreson, almenaŭ dum kelkaj sekundoj, por vive saluti la partoprenantojn. Mi jam scias, ke oni tre afable metis antaŭ la publiko mian antaŭe registritan saluton, sed nun mi povas mem interagi. Kaj mi kaptas la okazon levi demandon al mia cara amico Tresoro Wang Jingbao, kiu estas la jena. Vi diris en la je la fino de via prelego, de via tre interesa prelego, vi diris ke la ĉina estas iom oble pli facila aŭ multe pli facila ol la angla por ĉinoj, sed laŭ via propra sperto kaj vi tamen aldonis ke ĝi ne estas tiom facila, sed almenaŭ kompare al etnolingvoj kiel la angla, por ĉinoj ĝi ja estas pli facila. Sed ĉu estas iuj objektivaj sciencaj studoj pri tio? Ĉar mi ĉiam multe interesiĝis pri tiu aspekto, ĉu nia lingvo vere estas facila al homoj ekster la sfero de la hind-eŭropaj lingvoj. Mi ĉiam estas koncernita pri tiu demando kaj kun iom da skeptikemo. Do mi ŝatus scii, ĉu vi scias aŭ ĉu oni planas fari sciencajn studojn pri tiu demando? Dankon. Yes, bonvole tesoro. Ah, bone. Ciao, mi? Yes, tre bone. Tango, José Antonio, por la demanda. Tango, mi stava lei mastri io. Fakte, en Ĉinio ĝis nun neniu faris tiun esplorambo. Nur mi rambordas la mia sperto, la sperton de esperantisto. Ĉar mia filo studis, lernis Esperanton ĉe Penskep de Esperanto-insulo, kiu estas kunlaborita kun mi. Li lernis Esperanto unu monato tie, kaj post unu monato li povas flue kaj libere parolis Esperanto, kiu ege miris min. La mia sperto Esperanto estas ege facila kompare kun angla lingvo. Tamen, por Ĉino, ĉiuj eŭropa lingvo estas malfacila, inkluzive Esperanto. Fino. Dankon. Renato levis la manon kaj poste Ilona. Bonvole, Renato. Dankon, sed mi simple volis do, ĉu mi estas aŭdebla? Yes, tre bone. Do, mi simple volis respondi al José Antonio che effettive la homo ne lernas lingvoin pro la facilezzo o malfacilezzo, sed ili lernas lingvon pro aliai motivoi.
Mireille Grosjean raportas che en Benino nun tempe se vi diras l'angla ogni diras ah tio è stazione della pasintezzo ciui volas lerni la cinan do la cina por homo i cui parolas africa in linguin cae la franzan ne estas facila, tio estas certa. Sed ili volas lerni, do la lingua etsoi estas relative malgravai, char esperanto, kiel diris Ilona antaue, estas flexebla cae regula, do oni facile povus lerni, sed oni ne havas intereson, char do pro alia i motivoi. Dankon. Dankon, Renato, bonvole Ilona. Yes, facte mi povas aligi alla opinio de Renato, tio estas vera che estas multa i motivoi qui igas la homo in lerni lingvon, kai cef estas tio cioni povas poste usi en sia laboro, cioni povas havi un profiton el tio, kai pro tio ni en Esperanto cune havas malavantagion, cia ni ne povas proponi un labor postenon por tio kiu lernas gin. Tamen tiu facilezzo kaj la eblezzo havi iun alternativan mondon kie ni povas inter amikoj uzi la lingvon tion ofertas Esperanto, ne do ne estas nur tiu materia mondo per kiu ni akiras konkretajn profitojn, sed ankaŭ estas tiu alternativa mondo kie la amikeco estas grava. Pri la lernebleco, ĉar estis tiu demando, mi dirus ke ankaŭ mi ne konas esplorojn, kiuj montrus ĉu ne kiom grade Esperanto estas pli facila ol la alia. Tiuj eksperimentoj, kiujn oni faris kun Esperanto, ekzemple la kvinlanda eksperimento, kiun Serdehej en la sepdekaj jaroj faris, tamen montris, ke Esperanto por eŭropanoj estas pli facile lernebla ol alia pli malproksima Europa lingvo, do pli facile lernas iu aŭstro Esperanton ol ni diru la francan lingvon, kaj por ne eŭroplingvanoj kaj mi kiel hungarino mi ankaŭ ne apartenas al la hind-eŭropa lingvo familio, do tiel mi rajtas diri mian opinion ankaŭ en tiu konteksto, do la hungara kun sia aglutina strukturo tute diferencas de la hind-eŭropaj lingvoj kie la prepozicioj kaj verbaj sistemoj aliaj estas ol en la hungara. E kai lau tio iam Serdehej diris, ke Esperanto montras iun modelon de hind-eŭropaj lingvoj. Do tio estas ofta diskuto, ĉu Esperanto estas eŭropa lingvo, ĉu ĝi estas iu vere ĝenerala lingvo por ĉiuj bona, do kompreneble ne povas esti bona por ĉiuj, peri por ĉiuj. Multe gravas la gepatra lingvo de la lernanto kaj la cellingvo kaj la europeco de Esperanto povas helpi al tiuj, kiuj ne parolas hind-eŭropan lingvon. Ili povas fakte per la lerno de Esperanto per iu simpla modelo akiri la strukturojn. Kiel aspektas la sintaksaj strukturoj kun prepozicioj kaj aliaj, lerni kiel aspektas la aliaj hind-eŭropaj lingvoj, kiel la latinidaj lingvoj aŭ la germanaj lingvoj, do en tiu senco oni proponas Esperanton kiel lernfaciligan lingvon, alivorte propedeutikan lingvon, kaj ĝi povus esti uzata ankaŭ en Ĉinio en tiu senso, enkonduke lerni Esperanton kaj poste se iu volas lerni la aliajn eŭropajn lingvojn.
Dankon, Ilona. Tresoro, se vi ne avas commenton pri Ilonai paroloi, giri voras paroli. Bonvole, Tresoro. Tu audas mi? Yes. Dankon pro commento, anco mi avas mia. Peso, pri cio. Temas pre la facilezo, facto pro cino, esperando estas mar facila, tio questo normala problema. Aria grava problema estas tio che europanoi stare mar faciligas esperando. Exemple, esperando iam exista facila vorto po suffice esprimi sin, tame ogni venigas novan vorton, tio priigas la mar facilo por asitano. Molte cino sono anche mi plenda contra tio. Anco opte in la diversa erdonaro, exeble ec nella organizo reuo de UEA, ofte amperas a recte anche la vorton se ardona traduco, esperendo, exeble e pacita numero, mi chie estraro, controllis la marneto della reuo, mi proponis ardoni recte shanti la vorto, car ili usis recte angla vorto. Tio etas problemo por esperendo, ca mi pensas che se esperendo facie faringios mar facila lingua, chi ar cino devas lerni ci? Ne belonas, cino ne belonas lerni ci, se ci faricos mar facila, vere? Cae, facte, Cina lingua estas mar facila e la comenza lernando. Tame, post ciam ciam oni capablas pronunci cae scrivi Cina lingua faricios facila, cia oni ne bezonas memori multain vordoi, cae la grammatico estas pre facila, et pre facila or esperendo, tanko. Dankon. Giri, bonvole. Saluton, kai dankon, Tresoro. Dankon pro la prelego. Mi demandas al vi mencies che estas diversae mercatae fortoi qui contravas la malpliigon de la angla en Cinuio, ĉu ne? Ĉu mi bone comprenes? Yes, bone. Do la demando estas ke nun ke la Ĉina registaro ekzemple volas pli grandigi la gamon de lingvoj en la lando, ne nur resti ĉe la angla lingvo, kiel reagas tiu merkataj fortoj? Ĉu ili kunlaboras kun la registaro ekzemple produkti materialon? Ĉu ili simple ne faras tion? Do kiel vividas la evoluo de la mercato reage al la registarai decidoi? El mercando tare la angla est tre forta, ancora ne est tre angla. Nura estas disputo. La canci jare, estas el la lasta jaro, estas shangio, car non te ve la rectar ne permessas che elementa lernando in elementa mes lerneo studi en exter exter lerneo piamaoi por che ire havo prida tempo o amuzi ludi per tio pro e estas iom da shanjo ebre dare sanjos. Ancora? Ne nur temas pri angla lingua, temas pri ciui. Dankon, Giri, dankon, Tresoro. Mi volas condividi la sperton pri tiu ci temo en Irano. Antau iaro kai duono prescau, circa 10 parlamentanoi subscribis petizion, kai en tio ili
postulis che oni ne formale ne ufficiale plu instruu la anglan lingvon en iranaj lernejoj, en universitatoj, lernejoj kaj tiel plu. Kaj tiam ni esperantistoj ekaktivis por paroli pri Esperanto kiel alternativo. Kaj multaj tiam diris ke anstataŭ angla oni devas nun lerni ekzemple la rusan, ĉar ni havas tiom longan limon kun Rusio. Aŭ ni devas lerni anstataŭ angla la ĉinan, kaj la ĉar la ĉina jam estas superpotenco, ni havas bonajn rilatojn kaj tiel plu. Aliaj diris pri turka kaj araba, ke multaj niaj tradiciaj rilatoj estis en tiuj lingvoj kaj tiel plu. Kaj estis tre interese por ni, ke kiam ni prezentis Esperanton, volis prezenti Esperanton pere de iranaj ĵurnaloj, kiam ni parolis kun ĵurnalistoj, ili diris ke ekzemple eĉ la plej progresemaj ĵurnaloj en Irano, ĉar ni havas tre vastan spektron da ĵurnaloj, eĉ ili diris ke la politiko de nia ĵurnalo estas tio ke en Irano ĉiuj devas lerni la anglan. Do ili eĉ ne estis pretaj aŭskulti aŭdi pri Esperanto. Do nia sperto estis tio, kaj tiu peticio ne efektivigis, ne estis daŭrigita. Dankon. Se iu havas komenton aŭ demandon al kara trezoro, levu la manon. Yes. Mi parolu. Bonvole. Yes, mi dum mia parolando mi mencis pri Esperantio, nur estas mia imago, mi pensas ke se la registaro permesas ke lernado mem difere elektu lingvo fremda lingvo, kompreneble Esperanto estas facila, kaj homo ŝanĝas elekti la plej facila. Kaj fakte en nunan tempo tre multaj ĉinoj, same kiel aliaj landoj, ne konas Esperanto. Se homo mencias Esperanto, ili tuj pensas ke Esperanto estas angla lingvo, ĉar en la ĉina lingvo Esperanto estas normala. 世界语 significa monda lingua. Quindi traduce Esperanto che è monda lingua. Che ogni tuo immagine, che ogni parola è monda lingua. Alla angla lingua, che c'è mi ofte reclamas Esperanto, c'è diversa rete canale e che homo e poi demandas mi. Anche miei amici ofte demandas mi. Che laudas mi, che mi, voglio parlare la angla, perché ne, tutto ne. Dankon. Vico volas paroli. Bonvole, Vico. Yes, dankon. Mi nur mencios ion rilate al justa mencio pri la mas comunikiloi. Ĉar antaŭ kelkaj jaroj grupo de esploristoj ni kolektis kiel amas komunikiloj de pluraj landoj en la mondo traktas la temon de la bezono lerni la anglan. Kaj tie la rezulto estis sama. Cie ocasas same. Do amas comuniciloi, ciam parolas pri la temo, diras que ni kiel lando, ni bezonas la anglan, char ciui la liai landoi pli rapide pasas kai en la concuro de la tutmonda mercato ni perdos, do ni premu nia in lojantoin, porque ili lernu rapide kai regula anglan, kai usu la anglan. Kai vere estas hontiga afero, rimarki que ni alando estas en la vosto de la mondo. Tia discurso oni povas trovi gin cie, cae nestas cogera, cer en la vosto de la mondo, exemple, nur povas esti unu, ne ciui povas esti en la vosto. Cae ancao oni rimarcas que tio ne estas vero. Tio estas que, exemple, estas mirinda articolo, scienza articolo pri la situatio en Suda Coreio, que me pensas que tio articolo estas de viga legado. Tio profesoro, que me pensas que laboras en Indonesio o Filipinio, que
do mi bedaŭras ke mi ne pretigis ĉi tion, do mi ne memoras nun la nomon, sed mi povas kunhavigi ĝin poste. Tiu homo priskribas kiel tio funkcias en Suda Koreio, do homoj kiuj ne montras sufiĉe da regado pri la angla, tiu homoj malfacile trovas laboron, malfacile povas paŝi en la vivo, krom ke poste neniam uzas la angla. Do estas mirinda afero ke estas tiu fenomeno kiun mi nomas duoblan realon, ke oni vere bezonas la anglan por kio? Cie, por montri ke mi regas. Punto. Do poste ne estas tiom utila. Eĉ en antaŭa esplorado ke mi intervjuis esperantistojn en pluraj landoj, kelkaj el ili havas kiel laboron, havas la postenon lerni, instrui la anglan. Kaj ili diras, mi uzas la anglan, kiam mi instruas la anglan. Poste mi jam ne uzas ĝin. Kaj tio estas mirinda afero ke mi pensas ke oni bezonas disvastigi tion. Jes, cie okazas same, cie ĉiuj amaskomunikiloj premas nin ke ni havas tian devigon, sed poste fakte tio ne tiom utilas. Dankon, Niko. Tre trafaj komentoj kaj ege interesa esploro. Se iam vi kundividos la esploron, mi dankus vin multe. Kaj posta programo post 5 minutoj estos aŭkcio fakte. Kaj tion kiel ĉiam faros doktoro Kejhan Sajjadpur, prezidanto de nia asocio, kaj vi trovos tre interesajn varojn, objektojn en la aŭkcio, ne nur esperantajn librojn, sed ankaŭ aliajn aferojn. Do se vi estas aŭkciema, bonvole ĉeestu certe post 5 minutoj. Se ancora estas demandoi al cara tresoro au commentoi au tresoro mem volas diri concludain vortoin on vole. Ora tango per la commentoi.